Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Ukuphakamisa Isithunywa. And if you are new to the channel, please subscribe. If you've already subscribed, thank you for subscribing. Okay guys, ake ndinibalisela kancane nje. Sike sithetheni ngabantu abathi banezithunywa. Umuntu abuza ukuthi ndingenza kanjani ukuze ndiphakamise isithunywa sami. Bandixelela uba ndinesithunywa, ukuthi andazi ukuthi kumele ndiqale phi, ndiye phi, ndenzeni phi, njani, nini. Yayibona lo mibuzo. So guys, into endiyaziyo mna ndinguNomhledolwana ukuthi isithunywa asithwaselwa, siyaphakanyiswa. Yayiva ke ngoko? Ilele nje kuloo ndawo. Asithwaselwa, siyaphakanyiswa. Uvile ke malanqa? Asithwaselwa. Umuntu othi za kum, ndizokuthwasisela isithunywa, baleka ngeenyawo zombini. Asithwaselwa guys, hayi bo, siyaphakanyiswa ndisatsho. Futhi onengxaki hayi andinastress naye, ngoba ndithetha inyani. Isithunywa asithwaselwa, siyaphakanyiswa. So usiphakamisa njani isithunywa? Kufanele uhlambe kuqala, uzihlambe ube klini. Xa ndithi zihlambe, hlambuluka. Yayiva ke ngoku? Uhlambuluke, uhlambe ukungcola ngaphakathi nangaphandle. Ukungcola okuhlamba ngaphakathi ukuhlamba ngokuthandaza ndithi. So ukungcola okuhlamba ngaphandle, xa ndithi ukungcola xa ndithi uyahlamba ukungcola, ndithetha uba mhlawumbe wake waphunyelwa sisisu, miscarriage, okanye wake wenza i-abortion, okanye bake bakufaka isichitho. Senje uba uhlambe yonke laa nto leyana. Yayibona ke ngoku? Uhlamba njani? Andikwazi uba wena uzawuhlamba njani nyani. Mna ndaya eSt John's. Azange kuxhelwe nkukhu, azange ndisiwe emanzini, bandifake emabhafini. Ndaklini, ndarayithi, izinto zam zakhanya, isithunywa sam sandibonisa yonke into. So andikwazi wena uba uzenza njani, kuza ngokuthi isithunywa sakho sifuna ntoni. Andifuni ukunimisleada mna ndithi nawe yenza the same thing endayenza. Izithunywa zethu azifani, So kuzoba khona ke ngoku laa nto kuthiwa uyaziphakamisa. Sithi sosihlambile, uhlambile wena, uklini, uhlambulukile, manditsho, sowuhlambulukile, sowuredi uba ke ngoku masiphakame isithunywa sakho senze umsebenzi waso. Usiphakamisa njani? Isithunywa siphakanyiswa ngomthandazo guys. Ukuya ecaweni kwakho kuyasiphakamisa isithunywa. As long as uya kule cawe oboniswe isithunywa sakho kuyo, siyaphakama isithunywa. Uthandaze entabeni, uthandaze esigangeni, uthandaze emanzini. Kukusuba isithunywa sakho sesaphi, Kodwa enye into kukuya ecaweni. Ecaweni fanele xa umuntu onesithunywa nje uyaya ecaweni. Uyaya ecaweni. Intshumayelo, umthandazo, ukweshipha zizinto ezenziwa ngumntu onesithunywa kakhulu. And the more uya ecaweni ureceiva laa ntshumayelo, uthandazwa nihlangene, nicula, nizukisa, is the more isithunywa sakho siphakama, Akunyanzelekanga uba uye emntwini ayophakamisa isithunywa sakho. Mamela isithunywa sakho kuqala uba sona sithini. And yaze okokubana isithunywa asithwaselwa, isithunywa siyaphakanyiswa. Isithunywa siphakanyiswa uba wenze njani? Uhlambuluke, sogqiba uthandaze, ulandele ezinto oziphuphayo ungekalayiti ikhandlela. Sukuthi uqala nje ukuthi okay, ngoku ndizama ukudibanisa i-connection phakathi kwam nesithunywa sami, sowulanda amakhandlela azikhala ongawazi uba athetha ukuthini. Relaxa. Sizokubonisa sona uba sifuna amakhandlela anjani, Guys,
iyekeni lento okuhamba nifuna uncedo lokuphakanyisela izithunywa. Esakho isithunywa ungasiphakamisa ngokwakho, ngokuguqa uthandaze. Isithunywa, the more you pray, siyaphakama. The more uye ecaweni, uvala ntshumayelo, nihlabelela nithi isithunywa siyaphakama. That is why esinye ufumanise uba omnye azange axelele uba unesithunywa, akazazi uba unaso, kodwa xa ifika ecaweni siphakame isithunywa. Yebo, sivele siphakame isithunywa, siziveze ukuthi nikhona. It's because sisendaweni right ukuba singaziveza. Andazi ngoba niyafrostana. Andazi ngoba niya-understand. Sesiba andini-confused mos. Anikho confused. Andini-confuse andithi. So, if you understand or vela u-understand, unga-comment. Andithi apha siyakhulisana ngokomoya, siyancedana, siyaqaphelisana kwizinto ekufanele sizenze nezinto engafanelanga sizenze. Yeba? So ungoyiki. Ndivele ndithe once waye ecaweni, ufumane isithunywa siyaphakama phayana. Abanye abantu bade bathi unamadimoni. Awunadimoni laa nto wethu. It's because isithunywa sifumene indawo right yokuba singathini, singaziveza. So ungagqibeli phaa ecaweni ukuphakanyelwa isithunywa ukuthi siziveze. Xa ufika endlini, khuleka. Xa uphuphe uthandaza entabeni, vuka uye entabeni uyothandaza khona. Xa uphuphe uthandaza emanzini, vuka uye emanzini yethu. Akunyanzelanga uyongena esibeni kaloku, awuyisibeni. Awuyisibeni. Uya nje emanzini nje uyothandaza ubuye. Yenza lento oyiboniswayo, liyenza lento oyixelelwa ngokomoya. Sukuwenza into awuhambe uyiva. Umuntu wathi iza, hayi mna ndiza kunceda ndikuthwasisa isithunywa sakho. No, isithunywa sithwaselwa. Hayi, andikhathali uba abantu bathini ngoku. Kodwa isithunywa nje asithwaselwa, siyaphakanyiswa. And once uba ungumntu othanda icawe, isithunywa sizozibonakalisa nje noba kanjani. Xa usecaweni, siziveze ukuthi ndikhona. Uyayiba? So xa ufike kwinkonzo e-understandayo, bazokubonisa uba yenza kanjani. Nawe ugcine sowulapha abantu, sisowenza umsebenzi wesithunywa sakho. Othwasele isithunywa animazi. Apho ndisuka khona Matatela, kulaa ndawo yam andikamboni ebantwini abanezithunywa. Most yethu siziphakamisile, asizithwaselanga. Andazi ke xa sizithwasela. Andazi. So if le video iluncedo kuwe, it's fine, ungayilike, ukomente. If unento engacacelanga kakuhle, ucomment, ubuze, siyadiscussa ngosikhebona. Akekho onolwazi olungako ugqitha omnye. Kheweva. Kodwa yona yokuthi siyathwaselwa, yes, andiyazi nyani. Xa ndithandaza, andithi uba ndilayita amakhandlela. Ukuthandaza nje ngamhlophe kuphela, noba linye noba mabini, uthandaze. The more uthandaza, the more isithunywa sakho sifumana indawo, usinike itshansi. Yabona? Xa uthandaza usinika itshansi yokuba siphile apha kuwe, siwenze umsebenzi waso. Yabona? Abantu, guys, abantu bezithunywa ufana abantu becawe mos. Okay, wabona? Abantu becawe, abathanda icawe, abangazenzi izinto ezininzi. Ne? So, nje, senditshile ukuthi asithwaselwa. Mna ndisazi sengathi asithwaselwa. Andazi. Andazi abanye baye bathwasela isithunywa. Ndazi uba uyahlanjwa, hlanjululwe ngaloo ndlela uhlanjululwa ngayo, uphakamise isithunywa sakho. Andiqondi uba ungayothwasela ukuthandaza nokuprofetha abantu nokulapha abantu ngamanzi. Andiqondi. Ndazi uba uyaphakamisa nje. Phakamisa amandla. La akuwe, waphakamise akhone nawo ukuthi aziveze. Ngikhathala ukuthi abantu bazothini. Nandaba. Ndiseza nezinye izinto endiqondayo abantu abanye
abazuzifrostana kahle. Kodwa inyani kufanele ndiyithethe, kwaye inyani kufanele niyenze qha. Don't forget to like, comment and subscribe.